Nyob zoo yom, nyob zoo rau peb cov ua niam ua txiv los mus rau cov nkauj muam nraug nus yom. Zoo siab kws hnub no peb tau tuaj sib ntsib nyob rau hauv daim movie lossis hauv YouTube, kws kuv yuav coj peb los saib tus tshuaj yom. Ces ua ntej kuv yuav mus qhia seb tus tshuaj ntawm no zoo dab tsi no ces kuv yuav los piav me ntsis tus tshuaj no seb peb puas paub tus tshuaj no na. Tus tshuaj nws yog li no na yom. Nej saib li no na. Li no na. Ces peb muab cov nplauj ntawm no coj lug tsi mas tsis ntxhiab li na yom. Ces tus tshuaj ntawm no yog tsis ntxhiab li na. Tiam sis nws tseem zoo tshuaj thiab. Tus no nws tsis ntxhiab thiab tiam sis nws rov zoo tshuaj rau peb thiab yom, ib qho tsis ntxhiab ib qho nws kuj zoo thiab yom. Ces zoo heev li yom cov kwv tij yom. Ces hnub no kuv yuav qhia peb txog tus tshuaj ntawm no seb nws zoo dab tsi no ces tus tshuaj ntawm no no ces kuv yuav los qhia seb lub npe hu li cas na yom. Yog raws li peb Hmoob, kws yog peb Hmoob no ces ib txhia hu ua nplauj kaw na yom, tiam sis ib txhia hu ua nplauj tsis ntxhiab na, vim tias nws tsis ntxhiab li na yom. Ces ib txhia hu ua nplauj kaw, ib txhia hu ua nplauj tsis ntxhiab na yom. Ces kuv muab hais raws li kws lwm yam Hmoob phij siv, tiam sis yog peb yam no ces peb hu nplauj kaw xwb na, tiam sis dhau mus peb yam mus rau lwm yam Hmoob xws li Hmoob Dub lossis Hmoob Leeg los yog Hmoob dab tsi hov no ces muaj ob peb yam Hmoob ib txhia hu txawv lawm ib yam, tiam sis muaj ib txhia hu nplauj tsis ntxhiab no na. Ces kuv yuav los qhia seb tsob nplauj tsis ntxhiab ntawm no zoo dab tsi na yom. Ces tsob nplauj tsis ntxhiab ntawm no no ces nws zoo rau cov tej neeg kws pheej mob mob taub hau na. Cov tej neeg kws pheej mob mob taub hau no ces koj muab cov nplauj tsis ntxhiab ntawm no koj tu, koj muab cov nplauj no tu coj los txhiab kub kub coj los qhwv koj lub taub hau na yom, ces nws yuav pab tau tus tej neeg kws pheej mob mob taub hau ntawm zoo na. Ces nco qab ntsoov na yom, ces kuv rov hais ib lwm rau peb kom peb paub meej yom. Ces tus nplauj tsis ntxhiab ntawm no no ces koj muab cov nplauj ntawm no coj los tu, cov nplauj ntawm no coj los txhiab kub kub rau koj mam li muab qhwv rau tej neeg kws mob taub hau na. Ces tus tej neeg kws pheej mob mob taub hau tsis txawj zoo tus ntawd yuav zoo na yom. Ces cov nplauj tsis ntxhiab ntawm no nws yog zoo tshuaj mob taub hau na yom. Ces tus nplauj tsis ntxhiab ntawm no mas yog koj kov raws li no xwb ces nws tsis ntxhiab na. Kov raws tu li no thiab ces tsis ntxhiab na. Koj muab tsi kiag rau ko ces nws tsis ntxhiab lawm na. Ces tus tshuaj ntawm no kuj zoo heev li na yom. Yog peb cov kws ua niam ua txiv los mus rau cov kwv cov tij lossis cov nkauj muam nraug nus leej twg pheej mob mob taub hau tsis txawj zoo no nej ho sim li kuv qhia nej no saib puas zoo. Yog kuv yeej tsis tau hais tias yuav txhua tus yuav zoo tiam sis yog leej twg roj ntshav lossis nws tsis nqa daim tawv hum rau yam tshuaj ntawd no ces kuv ntsia tias tus ntawd yuav zoo xwb yom. Ces kuv los qhia tus tshuaj ntawm no li no xwb. Ces thov kom peb cov kws ua niam ua txiv nej txhua leej txhua tus ho pab txhawb nqa rau kuv thiab yom, es peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm. Yog tias muaj caij muaj nyoog no ces peb mam li rov qab los kawm dua lwm yam tshuaj lossis muaj caij muaj nyoog no ces kuv yuav los qhia tus tshuaj no tim dua lwm yam thiab. Es peb mam sib ntsib dua na yom, peb sawv daws nyob zoo.